Хөрмәтле ҡатын-ҡыҙҙар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мин Тәҡүәбәт мәсетендә ҡатын-ҡыҙҙарҙы уҡытыусы булып эшләйем. Беҙ унда ике кеше, Әминә абыстай менән икебеҙ ҡатын-ҡыҙҙарға бына ошо ислам тәрбиәһен бирергә тырышабыҙ инде. Ошонда әйткән ваҡытта бына ниндәйҙер бына әле Ирина Михайловна әйтте бит инде, проблемаларҙы һөйләгән ваҡытта бөтәһе лә миңә менә асыҡ һымаҡ күренеп тора, бөтәһе лә динһеҙлектән килә. Бына Рәсимә Фитратовна һөйләгән ваҡытта, ул борондан килгән йола буйынса тигән ваҡытта, борондан килгән йола, шуның өсөн ул шундай тәрбиә булған, сөнки беҙҙең атай-бабайларыбыҙ борондан динле кешеләр булғандар. Бына тәүҙә мин Ирина Михайловнаның выступление буйынса әйтеп ултырғайным. Шундай күп балаларҙан отказаться итәләр, атай-әсәйһеҙ үҫәләр тиеп әйткән бит инде. Кешенең әгәр ысын күңелдән, бына ысын мосолман булып, нисек итеп өйрәнеп, ул бына мин анда ғына уҡыным, мында ғына уҡыным тип түгел. Улай ғына ҡайҙандыр ниндәйҙер случайно материалдар уҡып кеше дини кеше булып, мосолман булып китә алмай. Әгәр ул ысын күңелдән мосолман булһа, ысын менә ихсан ышаныуына ышанһа, ихсан ышаныу ул Аллаһ Тәғәләне күрмәһәң дә, һәр ваҡыт үҙеңде Аллаһ Тәғәләнең алдында торған һымаҡ итеп тотоу. Тойоу менән шулай Аллаһ Тәғәләнең алдында икән. Шундай булған ваҡытта кеше үҙен ниндәйҙер алдауға, икейөҙлөлеккә бер ваҡытта ла алып бара алмай, ике төрлө хәбәр бирә алмай. Бер кеше алдында бер төрлө, икенсе кеше алдында икенсе төрлө итеп килә алмай, сөнки уны Аллаһ Тәғәлә бөтә ерҙә лә күрә һымаҡ. Менә хәҙер Ҡөрьәнде өйрәнеп, унда нимә яҙылғанын бөтәһен дә белеү менән, аны әгәр ихсан ышаныу менән ышанмаған кеше булһа, уны белеүен белә, ә йөрәге менән, күңеле менән ҡабул итә алмай. Шуның өсөн миңә бына һеҙгә аңлашылмай инде ул. Бит бөтә нәмәнең дә тамыры бына ҡарап ултырған ваҡытта күренеп торған һымаҡ инде. Бына ошо менән балаларҙы тәрбиәләү мәсьәләһенә килгән генә ваҡытта ла, әгәр ысын ышанған кеше Ҡөрьәндә яҙылған икән, балаларыбыҙҙы үлтермәгеҙ тип. Элек ғәҙәттәрҙә була торған булған шундай ҡыҙ балалар туһа, уларҙы ергә лә ерләгәндәр, сөнки ҡыҙҙарҙан файҙа юҡ. Ир кеше эшләй, ҡыҙ балаларын тереләй ергә күмә торған ғәҙәт тә булған ғәҙәттәрҙә. Унан һуң менә Аллаһ Тәғәләнең алдында беҙҙең вазифаларыбыҙ, беренсе вазифа Аллаһ Тәғәләнең алдында. Икенсе вазифа беҙҙең атай-әсәйҙәребеҙ алдында вазифа. Өсөнсө вазифа атай-әсәйҙәрҙең балалары алдында вазифа. Әгәр беҙ ныҡ ышанған кешеләр икәнбеҙ, беҙҙе шулай итеп тәрбиәләгәндәр, беҙ атай-әсәйебеҙгә бер ваҡытта ла ниндәй генә хәлдә булһа ла, уф тип тә әйтмәгеҙ. Атай-әсәйҙәр аҡылын да юғалтырға мөмкин. Алар нисектер сығырынан сығып та китергә мөмкин, сабырлыҡтарын да юғалтырға мөмкин. Әммә бына шундай ваҡыттарҙа ла, улар агрессивный булған ваҡытта ла, отказаться иткән ваҡытта ла балаларынан, балалары бер ваҡытта ла материал яҡтан хотя бы ярҙам итмәйенсә ҡалырға тейеш түгелдәр. Был сөнки Ҡөрьәндә әйтелгән, был Аллаһ Тәғәләнең һүҙҙәре. Ә инде бына балаларҙы тәрбиәләү тураһында анда асыҡтан асыҡ әйтелгән. Балаларығыҙға хәләл ризыҡ ашатығыҙ тип. Хәләл ризыҡ ашатығыҙ тип әйтә икән, кеше эшләргә тейеш тимәк. Нисек табырға тейеш? Таларға йәки нисек кемдеңдер имуществоны присваивать итергә тейеш түгел. Хәләл ризыҡ ашатып үҫтерегеҙ. Ул беренсе требование балаларҙы тәрбиәләү. Икенсеһе һәйбәт мәғәнәле исем ҡушығыҙ. Бында тоже үҙенә бер мәғәнә бар. Төрлө исемдәр ҡушылған кеше нисектер шул исеме кешенең үҙенә тәьҫир итә тормошонда. Унан һуң әйтелә инде, әхлаҡҡа өйрәтегеҙ, бәләкәс кенә сағынан таҙалыҡҡа өйрәтегеҙ, 7 йәшкә етә башлаһа, өйрәтә башлағыҙ дингә. Менә 7 йәшендә үк кешегә һеңешә башлай икән ошо. Ул, әлбиттә, ул ысын дини кеше була. Ул әхлаҡты белә, ата-әсәгә ихтирам итеүҙе белә. Үҙе кем ир кеше атай булаһын белә, ул ғаиләне тәьмин итергә тейеш материально. Үҙенең семьяһын үҙе ҡарарға тейеш, балаларын тәрбиәләргә тейеш, хатынын да тәрбиәләргә тейеш. Динһеҙ хатын алһа ла, ул хатынын тәүҙә дингә иман килтертеп, шунан һуң алырға тейеш, дингә үҙе өйрәтергә тейеш. Унан һуң инде һөнәргә өйрәтергә тейеш. Менә бер риүәйәт киләләр инде һәр ваҡыт. Бер батша үҙенең улын һорағас, кәләш эҙләгән ваҡытта әйтә инде, бер балыҡсының ҡыҙын ярата ла, мин өйләнәм ти. Шунан һуң был балыҡсы әйтә, ә һин өйләнһәң, нимә менән тәьмин итәсәкһең минең ҡыҙымды ти. Ә мин бит батша малайы ти, мин менән тәьмин ителгәнмен инде уже ти. Һәр ваҡыт батша малайы булмаҫһың. Нисек итеп һин менә үҙеңдең менә батша малайы булмаһаң, һин нисек итеп тәрбиәләйһең балаларыңды, минең ҡыҙымды нисек содержать итәһең тигән ваҡытта был малай ҡайтып китә лә, шунан һуң икенсе йылғы ҡыҙҙы ярата инде килә. Шунан һуң берәй һөнәрең бармы ти, был балыҡсы ҡарт. Бар, мин хәҙер менә корзина үрергә өйрәндем. Менә бабай был миңә балыҡтарымды һалырға корзина текәрен өйрәт. Шул ваҡытта был бабай ҡыҙын бирергә риза була. Менә шуның шикелле балаларын һөнәргә өйрәткәндәр. Улар уже батша булып китһәләр ҙә, кем булып китһәләр ҙә, балаларҙың ҡулы менән эшләрлек ниндәйҙер һөнәре була. Атай-әсәй уже һөнәргә өйрәтергә тейеш балалар. Һәм атай-әсәйҙең тағы бер генә бурысы балалар алдында уларҙы тәртип буйынса, йола буйынса, дин буйынса һәйбәт итеп өйләндереү. И шуның менән ул уже ата-әсәһенең опекаһынан баласаға сыға. Хәҙерге шикелле ғүмер буйы ата-әсәһенә ҡарап, аның пенсияһына ҡарап, ҡартайған ата-әсәһенең пенсияһын ашап эшләгән кешеләр шунаҡ уже булмай. Унан да башҡа менә динде өйрәтәләр икән. Риба харам тип өйрәтәләр, ришвәтселек харам тип өйрәтәләр, взятка тигән нәмәләр. Менә уларҙы улар баштан ғына, 7 йәштәренән әҙерләп менә һәр әхлаҡ кәлмәләрен өйрәнгәндәр икән, ундайға улар уже бармай. Менә мәҫәлән, кемдер булып китте министр икән, кемдер булып китте республиканың хужаһы, кемдер булып китте берәй организацияның хужаһы. Ул уже ғәҙелһеҙлекте был кешеләр, дини кешеләр ярамағанын белә. Ғәҙел Аллаһ Тәғәләнең исеме лә, ул исемнең берәүһе ғәҙел. Ул ғәҙел булырға тейеш икәнен белә ул кеше. Үҙенең ҡул аҫтындағы кешеләргә ҡарата ғәҙел булырға тейеш икәнен белә. Хөкүмәттең малын үҙләштерергә ярамай икәнен белә. Башҡа кешеләрҙең өлөшөнә теймәҫкә ярай икәнен белә. Менә шуның менән хәҙер менә ҡайһы ғына өлкәгә инеп ҡараһаҡ та, динле кеше ул етәксе булһынмы, әсәй булһынмы, һәр кем үҙенең яуаплылығын белә. Атай булһынмы ул, ҡартатай булһынмы, ҡәсәй булһынмы. Менә бөтә нәмәнең нигеҙе беҙҙә дин. Шуның өсөн хәҙер инде менә ошо 40 йәштәге, 40 йәштән үткән кешеләргә дингә килгәндә уларҙың ятлау һәләттәре лә юҡ уже. Бик үкенәләр, улар уже үләһеләрен беләләр, Аллаһ Тәғәләнең ҡаршыһына бараһыларын беләләр. Ныҡ өйрәнеп ҡарайҙар, уже быуындары ҡатып бөткән, намаҙ ҙа уҡый алмайҙар. Намаҙ уҡыған кеше Аллаһ Тәғәлә үҙе гөнаһтан һаҡлайым ти. Менә шуға шуның өсөн беҙҙең балалар йәштән намаҙ уҡыйҙар икән, уже Аллаһ Тәғәлә үҙе һаҡлай. Уның биргән вәғәҙәһе Аллаһ Тәғәләнең хаҡ. Шулай булғас, менә бөтә яҡтан менә уйлап ҡына ҡараһағыҙ, гөнаһтан һаҡлана икән. Менә шундай ҙур ниғмәт беҙҙең өсөн дин. Шунан һуң менә тағы бер риүәйәт килә. Ошо бер Ғүмәр ибн Хаттаб тигән сәхәбә Мөхәммәд ғәләйһиссәламдең шуға бер кеше килә лә, сүл кешеһе инде. Үҙенең хатынына шикәйәт итмәксе була. Бигерәк минең хатыным ныҡ итеп әрләй, мин һәр ваҡыт менә жаловаться нишләргә инде, менә күп һүҙле ти хатыным ти. Шунан һуң Я хочу, чтобы у тебя было как Да. Ғүмәр ибн Хаттабның ишеге янына килһә, бының хатынының әйткән һүҙҙәре менән Ғүмәр радиаллаһу анһуның хатыны теттереп тәнҡитләй, әрләй инде. Шунан һуң ул аптырап ҡарап тора ла, Ғүмәр радиаллаһу анһу моның килгәнен белгәс, саҡырып индерә, ниндәй һорауың бар ти. Шунан ул әйтә инде, мин менә хатыныма шикәйәт итәм дип килгәнмен. Ну, аҡлайым дип килгәнмен. Ул менә шундай ныҡ итеп мине асыулана, һәр ваҡыт күп һүҙле бирә хатыным ти. Хәҙер бына ишеттем, һинең дә хатының һине шулай асыулана икән дә баға ти. Шул ваҡытта Ғүмәр радиаллаһу анһу әйтә, мин хатыныма былай әйтеүен рөхсәт иттем ти, сөнки ул минең менән йәһәннәм араһындағы пәрҙә ти. Сөнки ҡатыным тора минең күңелемде харамдан һаҡлап, хатыныма башҡа хатындарға алып ҡарарға аның кәрәге юҡ ти инде. Һәм мин өйҙән сыҡҡан ваҡытта ул минең малымды һаҡлаусы, һәм минең кейемемде йыуыусы, ул минең баламды имеҙеүсе, һәм минең өсөн аш бешереүсе. Мин аңа үҙемә рөхсәт, үҙем рөхсәт иттем менә шулай итеп, ярай уға ти. Шунан был һүҙҙәрҙе ишеткәс тә кеше әйтә инде, алай ҙа ярай, мин дә шулай итәйем инде, ҡатыным бер һүҙ ҙә өндәшмәйем тип ҡайтып китә. Менә был диндең тағы бер яғы ҡатын-ҡыҙҙарға ирҙәрҙең нисек итеп ҡарауы. Ҡатындар, менә әйтеү буйынса, ҡатындар ирҙәрҙән сабырыраҡ булырға тейеш тип әйтелә. Ҡатындар өс яҡта өҫтөн булырға тейеш ирҙәрҙән: сабырлыҡта, сибәрлектә, тәрбиәлә, нәзәкәтлектә. Һәм ирҙәр өс яҡтан өҫтөн булырға тейеш ҡатындарҙан: батырлыҡта, байлыҡта, йәштә өлкәнерәк булырға тейеш. Ә был урында инде менә әйтә, исламда ирҙәренең дә ҡатындарына ҡарата нисек итеп сабыр булырға тейештәр икән. Менә ғаилә ҡорған ваҡытта береһенә береһе ҡарата, менә ҡатындар тураһында әйтелә, сабыр булырға тейеш ти, ирҙәргә әйтелә, сабыр булырға тейеш ти. Һәм менә был инде беҙҙең ғаиләлә именлектең булыуына,